retina es muy delgada y constituye un satélite de la arteria central de la retina. Desemboca en una de las venas oftálmicas directamente en el seno cavernoso. El seno esfenoparietal es un conducto venoso que se origina en el seno sagital superior. Desciende por un surco óseo situado en la parte anterolateral de la bóveda craneal y continúa por el borde posterior del ala menor del hueso esfenoides, hasta el extremo anterior del seno cavernoso. Recibe venas diploicas, meningias y cerebrales. Los senos intercavernosos forman una red venosa alrededor del tallo de la hipófisis, en forma de anillo, al que se le reconoce un segmento anterior, o seno intercavernoso anterior, y un segmento posterior, o seno intercavernoso posterior. Estos dos conductos sinusales se unen lateralmente y desembocan en el seno cavernoso. El plexo basilar se encuentra labrado en la dura madre que recubre el clivus del hueso occipital y la cara posterior del dorso de la silla del hueso esfenoides. Une, de un lado a otro, los extremos posteriores de los senos cavernosos y los orígenes de los senos petrosos. Las ramas eferentes de los senos cavernosos son los senos sigmoides y la vena yugular interna, por los senos petrosos superior, inferior, petrooccipital y por los senos carotídeos. El seno petroso superior nace del extremo posterior del seno cavernoso y termina en el seno sigmoideo, a la altura del codo formado por la unión de este seno con el seno transverso. Recibe venas cerebelosas, pontinas y timpánicas. El seno petroso inferior parte del extremo posterior del seno cavernoso. Emerge de la cavidad craneal por el extremo anterior del agujero yugular, se transforma en vena y desemboca en la vena yugular interna, cerca del bulbo superior de la vena yugular. Sus afluentes son las venas del cerebelo, las pontinas y la de la médula oblonga. El seno petrooccipital está fuera de la cavidad craneal, desde su origen en el extremo posterior del seno cavernoso, a la altura del agujero rasgado. Desciende a lo largo de la cara inferior de la fisura petrooccipital y desemboca en el seno petroso inferior en la vena yugular interna. El plexo venoso carotídeo interno rodea a la arteria carótida interna en el conducto carotídeo. Luego desemboca en la vena yugular interna mediante una o dos vénulas. La vena yugular interna se origina en el agujero yugular donde continúa el seno sigmoideo. Al principio está inclinada en sentido inferior, anterior y ligeramente lateral. Después desciende verticalmente hasta las proximidades de la base del cuello, donde se incurva un poco medial y anteriormente. La vena yugular interna, posteriormente al extremo external de la clavícula, se reúne con la vena subclavia para formar la vena brachiocefálica. Su calibre es desigual, su grosor aumenta de superior a inferior y a medida que recibe nuevas ramas colaterales. Presenta además dos dilataciones, una superior que constituye el extremo superior de la vena y ocupa la fosa yugular. Recibe el nombre de bulbo superior de la vena yugular. La dilatación inferior es fusiforme y se denomina bulbo inferior de la vena yugular. Está situada en el extremo inferior de la vena. El origen de la vena corresponde a la porción posterior o yugular del agujero yugular. El bulbo superior ocupa y rellena la fosa labrada en la porción petrosa del hueso temporal. Al emerger de la pared craneal, la vena yugular interna es en un principio posterior a la arteria carótida interna. Luego se sitúa lateralmente y desciende hasta su terminación lateral a la arteria carótida interna, superiormente a la arteria carótida común inferiormente. La vena yugular interna recibe cerca de la base del cráneo al seno petroso inferior, el seno petrooccipital y el plexo carotídeo interno. En el cuello y en las proximidades del hueso hioides,
La vena yugular interna recibe a las venas facial, lingual, tiroidea superior, faringeas y tiroidea media. La vena facial se origina en el ángulo interno del ojo, donde recibe el nombre de vena angular. Esta se anastomosa con la vena oftálmica superior y desciende hasta el surco nasolabial. Se dirige hacia el borde inferior de la mandíbula, pasa profunda a los músculos cigomáticos y buccinador, alcanza el ángulo anteroinferior del músculo macetero. Después de haber cruzado el borde inferior de la mandíbula, desciende profunda a la fascia en la celda submandibular, hacia el vértice del asta mayor del hueso dioides. La vena termina en la vena yugular interna, anastomosándose con las venas lingual y tiroidea superior, para formar el tronco tirolinguofacial. La vena facial recibe a la vena supratroclear, las venas nasales externas, la vena facial profunda, las venas labiales, las venas bucales, las venas macetéricas anteriores, las venas submentonianas, las venas submandibulares y las venas palatinas externas. La sangre venosa de la lengua fluye a cada lado por 3 grupos de venas, las cuales son: la vena profunda de la lengua, de pequeño calibre, es satélite de la arteria lingual. Las venas dorsales de la lengua acompañan a la arteria dorsal de la lengua. Y las venas satélites del nervio hipogloso. Son 2, una derecha y otra izquierda, y descienden desde el vértice hacia la raíz de la lengua, profundas a la mucosa de la cara inferior de la lengua. Cada vena satélite del nervio hipogloso recibe a las venas dorsales y las venas profundas de la lengua. De la unión de estas venas resulta la formación de la vena lingual, que desemboca en la vena yugular interna. La vena tiroidea superior se forma en la porción superior del lóbulo lateral de la glándula tiroides. Se dirige lateral y superiormente. Cruza la arteria carótida común y desemboca en la vena yugular interna, en el tronco tiruolinguofacial. Este tronco venoso es corto y voluminoso, formado por la unión de las venas facial, lingual y tiroidea superior. Cruza a la arteria carótida común y drena en la vena yugular interna frente al borde superior del cartílago tiroides. La vena faríngea acompaña a la arteria faríngea y desemboca en la vena yugular interna, a veces en el tronco tirolinguofacial, el cual se convierte en un tronco tirolinguofaringuofacial. La vena tiroidea media proviene del lóbulo lateral de la glándula tiroides, cruza a la arteria carótida común y termina en la vena yugular interna.